Meron ako? Yeah. Ito. Isa. Okay. Ito. Yan. Yan. Isa. Yan! Isa. Ito pa rin. Ay! Ay, mami. Mali. Ayun. Yan. Ay. Yan. Ito. Isa. Ito. Isa lang hilo eh. Yan! Wala. Ay, nako. Yung kaya. Yan, isa. Mami Yan, isa. Ay, hindi, wala. Wala? Walang kulay blue? Meron isa, tapos isang yellow. Tatlong green. Ano ba? Isang... Tingnan mo kung may tama. Wala nga. Walang kulay blue. Meron. Oh, ba't walang tama? Mali yung yellow mo. Nilagay ko yelo? Ako lang. Lang kaya. Tatlong green yan ah. Yan. Apat! Apat! Halika dito. Apat! Apat ka, bro. Dalawa. Yan. Yan, tatlo. Tatlo? Yan. Apat! Ay, apat. Tatlo! Ha? Tatlo. Sa akin? Oh. Ay, tatlo. Yan! Wala na, perfect na. Perfect na yan. Perfect. Ito pa! Yan! Apat! Ay, yelo yan. Yan. Tama. Tama!